Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma zidna ilma wa fahma wa nafa'na bis salihin wa la taj'alna min al-muqsitin. Qala al-musannifu wa syarihu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihima wa bi'ulumihima fid daraini amin ya rabbal alamin. Wa hiya ayatun minal awwalil fatihati qat'an wa kadza fima ada bara'atin min baqi suri alal asahi was sunnatu ay yasilaha bilhamdillah. Adapun langsung tu was sunnatu ay yasilaha bilhamdulillah wa ay yajhara biha haitsu yushra'u jahru bil qiraati. Faidatun ma asbata fil mashafi al-an min asma'is suri wal a'syai syai'un ibtada'ahul hijaju fi zamanihi wa yajibu ri'ayatul hurufil fatihati walau ata qadiran aw man amkanahu ta'allum badla harfin minha bi akharin lam tasihha qira'atuhu litilkal kalimati litaghyirihi nadma ilah. Bismillahirrahmanirrahim. Wahia dan bermula dianya bismillah. Wahia dan bermula dianya bismillahirrahmanirrahim. Ayatun min awalil fatihah qat'an. Itu satu ayat daripada awal al-fatihah. Qat'an hal keadaan kata' pendapat. Wa kadza fima ada bara'atin, dan sedemikian lagi, bermakna sedemikian lagi, bismillahnya merupakan satu ayat. Fima pada barang ada bara'atin selain surat bara'ah, itulah surat at-taubah. Min baqi suri daripada ketinggalan surat-surat. Alal asah berdasarkan di atas pendapat asah. Jadi dilikat nyo katente mengenai tentang rukun sembahyang kenyo. Rukun sembahyang ilikat Fatihah, Fatihah. Jadi ni pegah dilikat basmalahnya bismillahirrahmanirrahim merupakan sebuah ayat daripada surat Al-Fatihah. Akan dikarenakan nariwayat le Nabi dihitung Fatihah 7 buah ayat mandu-mandu. Dan juga dihitung basmalah itulah bismillahirrahmanirrahim satu ayat daripada 7 buah ayat tersebut. Jadi menandakan bismillahnya kita kalian dalil hino nyo merupakan ayat daripada Fatihah. Kaile cuma nak terjadi khilafiyah para ulama mengenai tentang bismillahnya ayat daripada Fatihah. Sehingga mazhab yang lain hana baca bismillah di ketika baca Fatihah di dalam sembahyang. Ilikut kali mandum perdebatan. Kalau jawab mandum, tanya kan? Mereka tanya ingat. Tanya kan ingat. Ya benar. Ya. Ilikut salah sebuah pertanyaan ilikut. Seandainya naurun kun, naurun pegah. Ibani pegah leurun. Seandainya ada pegah Bismillahirrahmanirrahimnya merupakan
Al-Quran, sungguh kafir orang yang ingkar bismillah. Hamia tegedi, tak pegah. Bismillahnya merupakan ayat Al-Quran cik. Sungguh orang yang ingkar, yang pegah bismillahnya kan ayat Al-Quran kafir. Kau nyat ni berpada ahli ke? Maka dijawab. Gimana dijawab? Dijawab dengan jawaban yang sebalik. Masa seandainya ada pegah bismillahnya kan Quran ada pegah. Sungguh kafir orang yang pegah Al-Quran. Nyamban. Dan untuk pekafir orangnya, nyokan dengan jalan perkiraan ni. Berkata-kata, berpasti-pasti. Untuk yang kafir saudara orang, yang pegah-pegah orang kafir yang kadang-kadang pula, nyo berpasti-pasti. Kan secara dhani, ya fikir-fikir mentang, secara sangkaan, kafir kan. Makanya di saat kalagenyan, ya, gepegah tihino. Ya, atau ke. Kaya kan, jawaban kalau kejuk. Sama dengan khilafiyah dekat hinan. Mengenai tentang Bismillahirrahmanirrahim. Sebuah ayat daripada Fatihah. Ha. Jadi, kata pendapat. Pemana kata pendapat hana khilafiyah para ulama. Bismillahirrahmanirrahimnya merupakan sebuah ayat daripada awal Fatihah. Yang sepakat para ulama. Begitu juga pada awal-awal surat yang lain. Juga Bismillahirrahmanirrahim merupakan sebuah ayat daripada surat-surat yang lain menurut pendapat asah. Selain surat Bara'ah. Surat Bara'ah, surat Taubah. Dalam arti kata, hana khilafiyah ulama tentang Bismillahirrahmanirrahim sebuah ayat daripada Fatihah. Nah, khilaf para ulama pada mengatakan ubena surat-surat dalam Al-Quran basmalah merupakan awal daripada surah-surah yang lain dalam Al-Quran kecuali surat Taubah ataupun surat Bara'ah. Menurut pendapat yang kuat. Kaileh menyatakan lan hino kong kamun tanga tai liket. Hai liket na ulama yang mengatakan bismillahnya kan sebuah ayat daripada Fatihah. Maka hino perle tadepu yang bahwa bek mupok kena gede nyo kabar tentangan nyo, habanyo kabar tentangan, kabar lawanan. Pekan berlawanan karena na urang yang pegah bismillahnya kan Al-Quran. Kan ayat Al-Quran bismillah. Mampu cik? Gak me bismillahnya untuk pisah di antara surat-surat. Sehingga untuk pisah antara sebuah surat dengan surat yang lain geme bismillah. Ataupun geme bismillahnya untuk pisah di antara sempurna sebuah surat. Dan untuk tamung ke dalam surat yang lain. Sempurna sebuah masalah, tutup sebuah masalah, dan untuk tambung dalam masalah yang lain. Kan merupakan sebuah ayat. Berarti orang yang pegahkan Al-Quran gak nyan berpendapat yang bahwasanya bismillah kan daripada ayat Fatihah. Nampung? Nah orang yang mengatakan, nah ulama berarti yang mengatakan nyan geme basmalahnya kan ayat daripada Al-Quran. Pucit geme untuk pisah antara satu surat dengan surat yang lain. Untuk pisah antara sebuah masalah dengan tamung dalam masalah yang lain. Nyole urunyan berpendapat bismillahnya kan sebuah ayat daripada Fatihah. Kengka mentang hino. Namun menentang pekan karena hino begah kata pendapat hana khilafiyah para ulama. Maka pertempatkan hino surah hana khilafiyah para ulama adalah maksudnya
antara ulama Imam Syafi'i, madhab Imam Syafi'i. Jadi dalam madhab Imam Syafi'i, nyo hana khilafi sepakat terhadap bismillahnya merupakan satu ayat daripada awal Fatihah. Nyo sepakat. Sepakat para ulama Syafi'i. Ya, keempat leh. Empat yang kata dia hana khilafiyah di dalam mazhab Imam Syafi'i. Makanya nyo pendapat mazhab Imam Syafi'i. Dan juga ulama-ulama imam mazhab dalam mazhab Imam Syafi'i, basmalahnya sebuah ayat daripada Fatihah. Makanya awal sembahyang wajib baca. Ni ada baca hansah sembahyang. Makanya seandainya budak kita tengok tak ikut dengan orang yang sembahyang hana baca bismillah, nyo hansah ikut. Tengok orang yang bermazhab Imam Syafi'i, bismillahnya wajib baca kerana merupakan surah Al-Fatihah hajid. Bila tak ikut imam yang hana baca bismillah, nyo hansah. Pekan karena katanya tak ikut orang yang tak etikut lagi tu agaknya batal sembahyang. Maka batal sembahyang kan hana baca bismillah. Menurut katanya batal sembahyang kan. Menurut mazhab dra ke hana batal pekan karena kadang-kadang mazhab yang mengatakan kan satu ayat daripada Fatihah. Bismillah kan satu ayat daripada Fatihah. Yang mupum kira-kira ile. Nyankah. Olehnya kepegasannya sunnah untuk gesambung Bismillahirrahmanirrahim dengan Alhamdulillah. Sunnah kali bermakna kah? Tolong. Wa sunnatu dan bermula sunnah ayyasilaha itu bahwa menyambung ianya seseorang akannya Bismillahirrahmanirrahim dengan Alhamdulillah. Dengan Alhamdulillah. Jadi yang sunnah Bismillahnya tak sambung dengan Alhamdulillah. Yang lainnya kalau habis kalau titik. Awak tak baca Fatihah, nyo tak baca Bismillahirrahmanirrahim, nyo bum sambung dengan Alhamdulillah. Berarti Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah. Di sunnah untuk sambung dengan Alhamdulillah. Ya, sunnah. Kengkai leh. Sunnah. Cuma menurut pendapat yang kuat, katakan pendapat yang mu'tamad lagi yang ditetapkan oleh At-Tuhi nyo hana kesunahkan untuk sambung. Dibancit nyan basmalah nyo di ayat yang kamilah. Di sebuah ayat, maka sebuah ayat berhenti wakaf, sunat wakaf bahasa sebuah ayat. Di Bismillahirrahmanirrahim wakaf. Kemudian baru Alhamdulillah. Ya. Makanya menyatakan kun wa sunnahnya nyo daif. Ya, sunat untuk sambung antara bismillah dengan alhamdulillah nyo adalah daif. Pendapat yang kuat nyo wakaf. Berarti sabar-sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Sebuah ayat. Kemudian baru Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Baru sambung. Nyo pendapat yang kuat. Olehnya wa ayyajhara biha haitsu yushra'al jahru bil qiraah. Dan bermula sunnah itu bahwa mengeraskan suara ianya seorang dengannya bismillah haitsu yushra'u sekira-kira disyariatkan jahru akan mengeraskan suara bil qiraah dengan qiraah. Dan bahwa mengeraskan ia seorang akan suara karinte biha dengannya basmalah sekira-kira disyariatkan
akan mengeraskan suara bil qiraah dengan qiraah. Mengenai tentang sunnah lom, itulah guyu peraya su ahwate baca bismillah. Fat guyu peraya su baca bismillah. Ba tempat-tempat gu syariatkan untuk peraya su dengan qiraah. Pemana qiraah ino? Baca Fatihah menyahin dalam sembahyang. Maka pada tempat-tempat yang disyariatkan guyu baca Fatihah, sunnah baca Fatihah dengan suraya, dengan jihar, maka disunnahkan juga untuk mengeraskan suara pada membaca basmalah. Tiba sembahyang maghrib, nyo basmalah sunat untuk jihar. Makanya ada baca Fatihah hana meme abah sagai. Mesti meme abah pun bismillah. Alhamdulillah baru merayat su. Kalmunan karena disunatkan untuk baca Fatihah secara raya, juga basmalah ikut. Sebab itu ulama yang mengatakan bismillahnya wajib cik baca dalam Fatihah. Cuma disirkan, bismillah disirkan terus Fatihah karaya. Kena biasa tekan dengar. Tahu kan? Babak TV sering dengar. Meme abah le, hai pun meme abah baca gero ke. Bismillahirrahmanirrahim baca bati ubusu, kemudian baru alhamdulillah. Makanya punya dalam mazhab kita ya, mazhab Imam Syafi'i, bak tempat yang guyu baca Fatihah secara raya su, juga guyu baca basmalah beraya. Sunnah untuk baca basmalah beraya su. Kengka nai le? Ka. Kaya pendapat yang muktamad gusunahkan untuk wakaf datuh baca basmalah. Berarti bismillahirrahmanirrahim piuh jile. Kemudian baru kun alhamdulillah faqad ya annaha ayatun kamilah, karena basmalahnya ayat yang sempurna. Wal ayatul kamilah yusannu waqfu 'alaiha. Titip ayat yang sempurna nya gusunatkan untuk wakaf. Hang bisa sambung. Nyan ehnan ka? Faidatun. Bermula ini itu satu faedah. Ma asbata fi mashafil an. Bermula barang yang telah sebut ianya barang dalam Al-Quran, dalam mashaf. Al-an sekarang, jino. Daripada teman barangnya min asma'i suri, daripada nama-nama surat. Wal a'syar. Wal a'syarnya kita dekun. Atamu tulis bat sampai Quran kena segala truk baju tu. Seperti siploh mesti kena. Tatam tulis samping. Duduk lagi duduk di 10 tulis. Syai'un kiban apa makna? Ilikak kala a'syar kan? Kala. Bagah kalau kala. Sesuatu yang mutulis bak sampai Quran. Pudam tulis bak sampai Quran, lafai asyrun ke seperti puluh. Nyo berarti katuk seperti puluh hizib kena. Nyan asyar. Jadi bermula barang yang telah sebut ianya barang dalam Al-Quran sekarang, toh yang tersebut daripada nama-nama surat dan asyar yang boleh buat sampai Quran yang seperti pelum boleh perput biasa pokoknya tatanyan lah. Syai'un itu sesuatu ibtada'ahul hijat fi zamanihi. Itu sesuatu yang telah membuat akannya sesuatu oleh hijat fi zamanihi pada masanya hijat. Jadi nasabah faedah, dalam faedahnya dijelaskan yang bahawa nyanata yang tulis huronyo, yang kam tulis huronyo oleh Al-Quran. Toh, nan surat kena tulis. Surat Al-Baqarah, kena kan? Surat Ali Imran yang tulis nan surat. Olian bak sampai Quran juga nam tulis. Biasa hajinya berarti usyru tulis. Berarti katuk seperti puluh. Ayo kan? Nyata tam tulis samping.
Nyo merupakan sesuatu yang dipegat oleh hijat pada masanya. Yang bid'ah ya. Bid'ah. Nampak nunggu? Bid'ah ya. Ata gepegat dudau. Ata gepegat hal baru. Teman ku na dosa enggak pegat-pegat ada hana dosa. Kan bid'ah yang haram. Makanya ini na bid'ah. Na bid'ah hasanah, na bid'ah muharramah yang haram. Ya. Bahkan na bid'ah wajib. Na bid'ah sunat. Na bid'ah haram. Ya, mak Wahabi hidup poroi kan? Hai tu pun. Nama ada yang mak jinyan nan Al-Quran yang tulis lagi yang Al-Quran. Nah, hana. So je pegat. Menyatakan kalian nampak al-hijat. Bak masa agak nyan ke pegat. Kai le, nyan tulis yan ya, tulis ada lagi yan. Nyan bid'ah. Mana haram? Hana. Gak ada yang lagi yang bid'ah. Lagi yang bid'ah mulut royo. Pekandurian yatim. Buat acara mulut. Bid'ah ya. Masalah hana salah. Justru memang gak anjurkan. Maknanya bid'ah yang bukan bid'ah yang diharamkan. Dan juga bukan bid'ah yang dimakruhkan. Ya. Kaileh. Yang tulis-tulis titik yang buat Al-Quran ya. Tulis titik lah Al-Quran. Ini bid'ah cik ya. Tapi bid'ah sunnah. Tulis ayat amunan boleh titik kena. Hai awal Quran dah titik leh. Rupanya titik Quran awal. Yang ke Mushaf Utsmani yang ngaji dah baca dia titik awal paling dah titik menggeleng-geleng tegai menan. Hanya tekan hal baru. Amunya digedi pegah, amunya digedi naurung gaduh pegah bilah Quran ni dia ada pegah baca Quran jamun segala ngepegah lagi kat orang baca. Segala nak titik dah yang tang embat dah orang beda. Kanya. Makanya nah bid'ah yang sunnah. Makanya salah sabah adalah yang atam tulis bab samping Quran asyar. Kaya kan? Olian bisa tulis rubu' samping kena seperput nyo kata seperput. Nyo adalah perkara bid'ah. Tetapi nya bid'ah sunnah. Kah? Mai tanya lega tak gedi naurun dayang. Berarti yang pegat-pegat nan suratnya berarti ke hijat yang pegat nan surat. Kan hijat yang pegat nan surat. Ya, gaknya getulis mentang bab Quran ya, sebut bab Quran. Sedangkan nama-nama surat nyok kan ada yang pegat. Yang biar bikin tu berarti nyok nama surat nyok kata rekayasa nyok ada pegat le hijat bab masa agaknya. Kan sebut lah mazhab. Tipek mereka kena tulis lah mazhab kena. Yang bentuk lagi atau orangnya nyan yang atas hijat pegat. Ya, sedangkan nan surat nyokan atas hijat. Ada sahih? Ada sahih. Hanam surat api langsung atas Allah pegat. Makanya nama-nama surat kan atas pegat le hijat. Kibancit nama-nama surat nyo tauqif daripada Nabi. Ata gepurno le malaikat Jibril bak Nabi. Malaikat Jibril dapat ne tabam ba Allah nan surat yang mandum Al-Baqarah mandum nyo ata langsung bertin wahyukan le Allah kepada Nabi Muhammad melalui malaikat Jibril. Nyupurno le malaikat Jibril bak Nabi. Tauqif kan Nabi yang pegat nah. Pane tauqif nyupurno le malaikat Jibril atas dari Allah nyan nan surat. Untuk mutulis lah Al-Quran mesti mutulis buat tengok surat Al-Baqarah orangnya kamu tulis samping karena warna merah warna kuning macam tu leknya nyan bid'ah. Bid'ah. Tapi hana dosa. Kan bid'ah yang haram dan juga kan bid'ah yang makruh. Ya. Makanya nyo ingat nan surat yang lagi mutulis Al-Quran kan nan surat olian tertib surat urutan ji. Surah Al-Baqarah, yang kedua surah Al-Imran, selanjutnya surat An-Nisa dan selanjutnya yang tertib surat dan juga tertib ayat. Yang ayat pertama mesti alif lam mim zalika ya sampai habis yang tertibnya yang adalah tauqif daripada Nabi.
Yang gepurno oleh malaikat Jibril. Kibana purno oleh malaikat Jibril ni pegah. Nyo berarti lagi nyo surat pula. Memang kalau yang tulis baklah mahfud. Memang lagi yang tulis baklah mahfud. Mufhum kira-kira? Yang kon tauqif, yang kon atas langsung gepurno daripada Jibril, yang langsung daripada Allah adalah bilangan ayat Al-Quran. Bilangan ayat Al-Quran. Jumlah ayat. Munyo urutan ayat dari ayat pertama hingga seterusnya, nyo adalah tauqif langsung dari Nabi yang gepurno oleh malaikat Jibril yang daripada Allah. Lagi yang kabaklah mahfud. Tapi munyo jumlah ayat mesti kena. Biasa ada tabut tafsir. Surat Al-Baqarah ayat di pulan. Kena kan? Nyan jumlah ayat yang hitungan ayat yang lagi kan. Nyo adalah kon tauqif. Pakon. Nyo menurut hitungan. Karena nak khilafiyah para ulama tentang ayat. Aci ni perhatikan biasa ba Al-Quran cibak pun cik tulis jadi. Pasti nyo jumlah ayat 200 ataupun 200 sah. Pasti khilafiyah biasa ji antara ulama Basariyun dan Kofiyun. Kaya kan? Biasa mesti nak ke mesti suratnya tekun mi'atun wa khamsuna ke. Suratnya jumlah ayat di 50 50 ayat ataupun tekun mi'atun wa isnani wa khamsuna 52 ayat. Kena sering-sering merupak pernah. Pakaiannya kon tauqif. Kon tauqif. Munyo nan surat urutan surat olian tertib ayat, urutan ayat nyo adalah langsung berarti Nabi nupurno oleh malaikat Jibril yang daripada Allah. Lagi yang kaum tulis baklah mahfud. Nyan menan hedungku. Kan? Man hijatnya putar tugas kan enggak tulis saja. Ba Al-Quran. Mi hanang tulis orang ada depu. Mesti surah Al-Baqarah hanang tulis nan surah Al-Baqarah. Dia sama dengan dun fikir sabah surat agalan doyanyo. Ayo kan? Gelagan. Ayo tulis. Yang bid'ah tulis kan. Ada bid'ah ke tak ada? Kan bid'ah yang hari. Nyan kai leh. Jikalau di dalam faedah sabah. Nyo penting dah dalam membaca Al-Quran. Faedatun bermula ini itu satu faedah. Naqalaha telah memindahkan akannya faedah oleh Imam Abu Fadil Ar-Razi rahimahullah. Memberi rahmat akannya Imam oleh Allah. Khamsa masail. Akan 5 buah masalah. Hukumanan. Khamsu masail. Akan 5 buah masalah juga. Khamsa masail yang bagi lil qari ay ya'limaha. Akan 5 buah masalah yang sempatasnya bagi orang yang baca Al-Quran oleh bahawa mengetahui ia akannya 5. Ia punya makna dalam dia agak cepat baca. Ya benar. Tengok kan? Jadi nasabah faedah yang kagecok faedahnya oleh Imam Abu Fadil Ar-Razi. Faedah itulah 5 buah masalah yang sepatutnya terhadap orang yang baca Quran nyobi tepu. Kai lain makna. Yang betul. Nah 5 buah masalah yang sepatut orang yang baca Quran nyobi tepu 5 buah masalahnya. Tayo nak baca Quran. Nah. Masalah baca Quran dosa. Maka yang budak tepu 5 buah masalahnya ngok baik dosa. Rubba qari'in fal Qur'anu yal'anu. Adung nala orang baca Al-Quran tapi Quran dilaknat orang yang bacanya. Makanya budak depu 5 buah masalahnya. Toh 5 buah masalahnya. Al-ula bermula yang pertama, iza syakka fi harfin, apabila ragu-ragu ianya orang yang baca fi harfin pada huruf, pada satu huruf, hal huwa bil ya au bil ta. Adakah dianya huruf itu dengan ya ataupun itu dengan ta?
Falyaqra, maka hendak membaca ianya orang yang baca bil ya dengan ya. Maka dibaca dengan ya, fa innal Qur'anal azim, karena bahwa sungguh Quran yang azim itu muzakkar. Itu muzakkar. Jadi masalah yang pertama yang buta depu. Bila katanya ragu-ragu tu bak sabah huruf. Pergi baca Quran, ragu-ragu bak sabah huruf. Pukul hurufnya ya pukul ta. Ina ragu-ragu. Yang pukul huruf ya pukul ta. Ina ragu-ragu. Yang you baca dengan ya. Kita baca ju ya. Kena mesti boleh yaf'alu. Dengan taf'alu. Kayo kan? Kan dua boh ya. Ragu-ragu tanya. Ina puta yang betul. Puya puta. Makanya you baca dengan ya. You baca. Maka you baca dengan ya. Karena alasannya adalah Al-Quran yang mulia nya muzakkar. Makna muzakkar lawan daripada tak ni. Kan inang. Man agam. Kan ji. Okay, Quran agam. Masih muzakkar. Muzakkar ni lawan tak ni. Hamunya muzakkar berarti bak urang agam. Ya kan? Berarti munya digedi bak Al-Quran. Berarti muzakkar majazi. Kan hakiki. Itu dibayang. Ni kagak waklom kau surah orang yang. Al-Quran nya muzakkar laki-laki. Nya pajan kat nas status Al-Quran ni dengan agamnya. Kehancur surah. Yang hamu jai tak ganda kan. Dia tengah tarik urang lagi nya pum minta ganda dia. Kepo ka kejadian. Nama pom dah tunggu. Ingat masalah yang pertama, seandainya ragu-ragu tu bak huruf Al-Quran pukul ya pukul ta. Nyo you baca dengan ya. Ya tak baca lagi kita baik pakai yang ta. Pakan karena Al-Quran yang azim, Al-Quran yang mulia muzakkar. Laki-laki nisbah kepada laki-laki muzakkarun. Kaya kan walaupun kan laki-laki. Mana? Ka masalah pertama. As-saniyah bermula masalah yang kedua. Idza syakka fi arfin, apabila ragu-ragu yang seorang pada satu huruf. Lam yu'lam yang tidak mengetahui ianya seseorang. Mahmudun huwa au ghairu mahmudin. Adakah mahmud dianya huruf, adakala bukan mahmud. Fa in tarakal hamzah, maka jika meninggal yang seorang akan hamzah, akan mahmud, ke hamzah kan. Fi kulli Quran, pada tiap mana? Sebanakan? Fa'inna, karena bahawa sungguh meninggal ia seorang akan hamzah pada tiap-tiap Quran, la yalhin, itu tidak lahen ianya seseorang. Wa innal hamaza, dan jika berarti fa'in taraka ju. Karena nak jawab betul. Maka jika meninggal yang seorang akan hamzah ju pada tiap-tiap Al-Quran, niscaya tidak lahen ia seorang. Wa in hamaza, dan jika menghamas, membaca dengan hamzah, akan barang yang tiada yang barang dengan mahmud, lahana, ataupun lahina, niscaya keliru ianya seseorang, ataupun lahen ianya seseorang. Ini masalah yang kedua. Jadi masalah yang kedua, seandainya ragu-ragu bak sabah huruf, yang mana hana tak tepu lagi tanya pukul huruf yang mahmud ataupun bukan mahmud. Nak ingat mahmud, makna mahmud. Hai Mahmud nak ingat. Halo Mahmud nak ingat. Nak jaringan mentang hana. Nah. Mahmud kenyo yang dimulakan dengan hamzah. Yang na hamzah kan. Yang na hamzah bak kalimat. Na Mahmud fa, na Mahmud in, na Mahmud lam. Munya Mahmud fa berarti hamzah bak fa. Munya Mahmud in ba'in. Jadi ino ragu-ragu bak huruf handa depu dah pukul na Mahmud pukul hana. Pukul na hamzah ataupun hana nyokiban hina ragu-ragu kebuka hati munyo seandainya tak tinggal hamzah bak titip Al-Quran nyo hanjit kepada keliru bacaan. Seandainya tak tinggal hamzah bak titip Al-Quran nyo hana hanjit kepada keliru. Tetapi munyo terkedi tapa hamzah sebuah kalimat yang hana hamzah, jatah roh ini hana hamzah. Tak baca je dengan secara hamzah, nyojit kepada keliru lahen.
Nyo masalah yang kedua. Makanya nyo ragu-ragu nyo nah hamdah apa hana hamdah nyo. Berarti nyo baca ju baik nah hamdah supaya baik keliru baik lahen bacaan kita baik salah. Karena munyo seandainya tekedi nah hamdah hinan hana dah baca nyo hanjit kepada lahen, hanjit kepada keliru. Tetapi munyo hana hamdah pada hakikatnya tatama hamdah le kita nyo jut kepada lahen bacaan. Namun pun kira-kira kan makna yang nah hamdah kui baca hana hamdah kan. Seandainya keliru pada sesuatu, apakah dia itu pada huruf Al-Quran, apakah dia itu nah hamdah ataupun hana depu le kita hinan nah hamdah ataupun hana, nyo lebih baik tinggalkan hamzah. Pakon karena awak ada tinggal hamzah, nyo hanjit kepada lahen bacaan kita nyo. Walaupun hakikatnya nah hamzah kada hinan. Nyo hana ada baca hamzah, nyo hanjit ke lahen. Tapi nyo dapat hamzah, kebetulan pakon hamzah hinan itu. Maka nyo jit kepada lahen. Tabuh hamzah barang yang nah hamzah, nyo jit kepada lahen keliru. Yang permasalahan yang kedua. As-salisa bermula yang ketiga, masalah yang ketiga. Idza syakka fi harfin, apabila ragu-ragu yang seorang pada satu huruf. Lam ya'lam yang tidak mengetahui yang seorang hal huwa maqtu' au mausul. Adakah dianya huruf itu yang dipotongkan ataupun itu yang disambungkan? Adakah dianya huruf itu yang dipotongkan ataupun disambungkan? Falyaqra' bil wasli. Maka hendak membaca yang seorang dengan wasal, dengan sambung. Maka gue baca dengan sambung. Fa innahu, karena bahawa sesungguhnya seorang in qara'a kulla maqtu'an fil Qur'an bil wasli lam yalhan. Karena bahwasanya seorang jika membaca yang seorang akan tiap-tiap yang dipotongkan fi Quran dalam Al-Quran dengan puai baca dengan cara yang sambung, lam yalhanu, niscaya tidak lahen, tidak keliru, hana salah. Jadi munyo tekedi masalah yang kelih, tekedi ragu-ragu kita bak sabah huruf yang mana handa depu le kita pukuhnyo guyu wakaf hina ataupun guyu sambung. Guyu koh hinan ataupun guyu sambung. Nyo baca ju secara sambung. Pakon karena munyo tekedi berarti tip-tip yang dasar roy guyu koh tak baca secara sambung, nyo hanjit ke lahen bacaan kita yo. Hanjit ke lahen bacaan kita yo. Hanjit ke salah, hanjit ke keliru bacaan kita yo. Seandainya ada yang dipontongkan tersambung. Kaidah wa in qata'a mausulan lahana, dan jika memotong ia akan yang disambungkan lahen. Dia kelah istilah lahen ia. Mio tekedi ta baca ada yang guyu sambung, takoh tu oleh kita yo hana tersambung, nyo je kepada lahen bacaan. Hinan ka guyu ko, guyu piu. Udah dia tersambung. Nyojuk pada lahen bacaan. Yan masalah yang kelih. Ini boleh ingat. Ar-rabi'atu bermula masalah yang keempat. Idza syakka fi harfin, apabila ragu-ragu pada satu huruf. Ini penting lah. Lam ya'lam yang tidak mengetahui yang seorang hal huwa mamdudun au maksurun. Adakah dianya huruf itu yang dipanjangkan ataupun itu dipendekkan? Falyaqra' bil kasri, maka hendak membaca yang seorang dengan pendek. Apabila ragu-ragu yang seorang pada satu huruf yang tidak mengetahui ia adakah dianya huruf itu yang dimatkan, dipanjangkan ataupun dipendekkan. Falyaqra', niscaya maka hendak membaca yang seorang dengan pendek. Jadi dalam baca Al-Quran, yang masalah yang keempat, seandainya ragu-ragu dia baca huruf, anda depu lagi dia puku hurufnya guyu baca apa yang ada pun guyu baca panu yang guyu baca juga secara apa? Fanu. Baca secara fanu. Falyaqra' bil kasri, baca secara apa? Fanu. Pakang guyu baca panu tunggu. Falau annahu, maka jikalau bahawa sungguhnya seseorang
kasara kulla mamdudin, itu memendek ianya seorang akan tiap-tiap huruf yang dipanjangkan fil Quran, dalam Al-Quran, lam yalhan, niscaya tidak lahen ianya seseorang. Wa in madda, dan jika memanjangkan yang seorang maksuran akan huruf yang pendek, yalhinu, niscaya lahen ianya seseorang. Ini kan penting tak no? Kah? Seandainya dalam membaca, orang yang membaca buno, legaknya hana gedepu puku huruf yang payah tapi panjang awak terbaca, ataupun huruf yang pendek. Hang bi baca panjang, nyo guyu baca du secara apa? Pendek guyu baca. Guyu baca du secara pendek, baik tapi panjang, baik tamat. Baik tak baca secara amat. Pakon karena menyo terkedi bati tiap-tiap huruf yang panjang tapi pendek, nyo hanjit kepada lahen lah Al-Quran. Huruf dalam Al-Quran yang jatah roy panjang tapi pendek awak dah baca, nyo hanjit kepada lahen, walaupun dosa secara tajwid ilai, tapi nyo hanjit ke salah bacaan katanya. Tetapi bila huruf yang pendek, mana di huruf yang hana dah baca, hana guyu baca panjang, tapi panjang lagi tengok hotel dah baca, nyojud kepada lahen bacaan, salah bacaan. Nampak? Makanya tergedi berumpuk untuk dalam Al-Quran. Ini kibana baca, panjang, pendek baca je. Karena punya baca pendek, nyo hanjut ke lahen. Tapi punya tergedi itu pendek, panjang. Nyata je. Ka panjang, kau kan? Ataupun huruf yang panjang, dah baca dia pendek, nyojud ke lah. Juk ke lahen. Apa nak? Huruf yang pendek, huruf yang pendek, apa yang nyojud ke lahen. Tapi punya huruf panjang dan pendek, hanjut ke lahen. Nampak? Hukum dah? Yang menan. Ya, munancit wa in kasara, dan jika mengkisrahkan akan huruf yang dipatahkan, lahana, niscaya lahen ia. Seandainya tunggu huruf yang patah, yang baris patah, tak berkisrah ada baca, nyojud ke lahen, juk ke salah bacaan. Jatah roh baca patah, tak baca kita yo kisrah baris hiup, baris yatuh tak baca baris hiup kita yo, nyojud ke lahen. Maka tunggu famidarul Quran, maka bermula putaran Al-Quran ala hadhihi khamsati ahruf, itu sabit di atas 5 segala pembagian. 4 loh. Kau tak kau? Yang kelimong, yang kelimong. Pupuk kau mengkarat tak ke dia uyup. Hana nak pegah habis. Nyo. Yang kelimong, idza syaka fil harfain, apabila ragu-ragu yang seorang pada satu huruf, lam ya'lam, yang tidak mengetahui yang seorang hal huwa maftuhun atau maksudun, adakah dianya huruf itu yang dipatahkan ataupun itu yang dikisrahkan, falyaqra bil fathi, maka hendak membaca ia dengan patah. Persoalan yang kelima tunggu, seandainya dia ragu-ragu bak sabar huruf, hanta depu puku hurufnya baris patah ataupun hurufnya baris kisrah, baris datuh ataupun baris hiup, nyo guyu baca ju dengan baris dia tuh, dengan baris datuh guyu baca. Pakang guyu baca dengan baris datuh tunggu. Falau annahu, maka jikalau bahawa sesungguhnya seseorang fataha itu mempatahkan akan tiap-tiap yang dikisrahkan, akan tiap-tiap huruf yang dibariskan di bawah fil Quran, dalam Al-Quran, lam yalhin, niscaya tidak lahin. Wa in kasara maftuhan lahina. Jadi punya ragu-ragu puku baris patah, puku baris kisrah, puku baris yatu, puku baris hiup, nyogi baca ju dengan baris yatu. Pakon, karena seandainya ada baca baris yatu, berarti titik huruf yang baris hiup dalam Al-Quran, nyo hanjut kepada keliru, hanjut kepada lahin. Cuma punya tegeri tak baca baris hiup, tak baca baris hiup, huruf yang baris jatuh roh baris jatuh nan, tak baca katanya baris hiup,
nyo je ke leher. Berarti tapu baris diup huruf yang baris di atas nyo je kepada leher. Bila terbaca lagi ya. Kenal saya boleh menjadi patah. Sudah dia kata balik, kata pengisrah. Baris ji. Nyo je ke leher, je rusak bacaan. Makanya perputaran Al-Quran ala hadil khamsati ahruf itu sabit di atas 5 pembahagian. Jadi Al-Quran nyo bak limong boh nyo lah. Bak limong boh nyo. Maka nyo payah berhati-hati dalam membaca Al-Quran supaya Al-Quran nyo baik ilaknat kita nyo betul cara baca. Makanya dalam membaca Al-Quran lebih-lebih dalam sembahyang. Salah sabah berarti dalam sembahyang, rukun sembahyang Al-Fatihah. Disyaratkan Al-Fatihah untuk wajib pelihara huruf, wajib pelihara tajwid, wajib pelihara tasydid. Kamu betul baca. Sehingga hukum untuk murno ilmu tajwid fardu kifayah. Hukum murno ilmu tajwid fardu kifayah. Sebahagian macam mengerjakan kad terlepas kepada orang yang lain. Ini hukum murno. Tetapi praktek ataupun membaca Al-Quran dengan ilmu tajwid hukumnya wajib ain. Murno fardu kifayah. Murno fardu kifayah. Baca dengan tajwid fardu otek tato fardu inti. Mamnya kali murno igak tanya hanjit dia baca Al-Quran enggak salah hati. Makanya wajib murno ilmu tajwid. Betul bacaan Al-Quran. Lebih-lebih bacaan Fatihah. Bacaan takbir dalam Fatihah yang wajib-wajib. Bacaan tahiyat akhir yang wajib-wajib. Menyada kedi. Hana ada doa. Salah bacaan. Hansah semayang. Karenanya rukun semayang. Menyokah hansah semayang. Lain. Apa dah kira. Kenyo kan. Ha punya semayang hansah. Lain. Apa dah kira lain. Hana semayang. Berarti semayang na tapi hana. Mumpum na tapi hana. Al-wujud kal adam al-adam la yu'ta. Na lagi hana lagi tiba. Na lagi hana. Na tapi lagi ha. Menyuka hana tiba. Tak semayang na tapi salah. Kakak lagi hana. Mau menyuka hana semayang. Hana guna lah udik lanoya ni hana urus hana semayang. Fakir. Ya kan? Karena yang pupur tak katanya singa ahura kiamat sembahyang. Kah? Putar cok Nurul Hakim putar sambungnya. Cukup galak ke cerita. Coknya lewat cuti Pandai tangguh. Wa yajibu riayatu hurufil Fatihah. Dan wajib oleh memelihara huruf-hurufnya Fatihah. Dan wajib oleh memelihara huruf-huruf Fatihah. Rukun sembahyang salah sabah adalah surat Al-Fatihah. Termasuk daripada ayat Al-Fatihah itulah Bismillahirrahmanirrahim. Makanya mulai daripada Bismillahirrahmanirrahim sampai teruk ke ujung Fatihah itulah waladhdallin. Nya wajib tak pelihara huruf. Nah ujung Fatihah ini. Kadang nanti kat tepehnya kan ujung Fatihahnya lo buka. Ujung Fatihah betul-betul Fatihah. Ujung Fatihah nak kampung Ujung Fatihah nak kampung kan waladhdallin. Kalau begah taknya mulai daripada berarti Bismillahirrahmanirrahim hingga waladhdallin kedeh nya wajib pelihara huruf. Maknanya ubena huruf yang terdapat di sini wajib pelihara baik kurung mutabah api. Sesuai dah baca. Huruf ataupun huruf ada yang namanya makharijul huruf, tempat keluar huruf. Makanya orang dah baca sebab huruf nya buat tempat draw itu biat. Baik contoh dah baca le katanya mim dah baca kudeh mim kena lan dada kena. Nak salahkan buat tempat draw nya masuk pelihara huruf. Mupum kena-kena. Yang kan di beda-beda di. Ji buat tempat draw berdua. Makanya wajib pelihara.
Hai yang huruf bibir mudah-mudah ba ngan mim ngoyo kan. Ba. Dia ba. Kena. Dan ada. Itu kan salah. Nak kale. Nya walaupun kan betul. Jadi lagi kan. Kai le. Makanya pas upah Fatihah. So no uri yang kari lang kawan mesti ngon pe dengan dapat jadi ngau Fatihah lu. Mandung. Mandung. Menyok karya desa kan. Kari itu nak kari lain tu nak kari ayam, kari kambing ya kan. Nyo urang yang mahir dalam membaca Fatihah, nyo mana kari. Jadi pelajari bab urunya. Jadi ngau Fatihah lu nak betul. Napah itu bit, ain pa itu bit, napah be guna lagi mandu. Angka mah. Kayo kan? Nyo wajib pelihara huruf Fatihah dalam membaca Fatihah. Bila hana ada pelihara, nyo batul sembahyang hansah sembahyang. Falau ata qadiran, maka jikalau mendatangkan oleh orang yang kuasa, au man amkanahu ta'allum, ataupun oleh siman yang mungkin akan nyaman oleh belajar, akan pui pendatang badalah harfin minha, akan gantau huruf daripadanya Fatihah, akan gantau huruf daripadanya Fatihah bi akharin dengan huruf yang lain, dengan pui gantau dengan huruf yang lain, lam tasihha qira'atuhu, niscaya tidak sahlah qiraahnya seseorang, litilkal kalimat, bagi demikian kalimat. Bahkan litaghirihin nadma, karena merubahkannya seseorang akan aturan ataupun akan susunan Al-Quran. Karena merubahnya seseorang akan nazam, akan susunan. Jadi ubaina huruf Fatihah tungku belagayan baca, pu yang boleh nyan baca ain baca ba'ain. Hana en huruf. Kengkai le. Ya iya kana abudu wa iya kana ta'in. Hana wa huruf ta'in. Jadi huruf baina huruf dalam Fatihah bu hurufnya baca, be huruf lain. Be gantang-gantang huruf lain, bu hurufnya baca. Kai pengaruh ca. Fatihah salah mandu. Gepegah hati no. Bila ibaca le urang yang kuasa, mesti tayo ditadoh baca secara betul. Ataupun urang yang kuasa, agaknya urang yang mungkin untuk murna bejut, mungkin untuk murna, tapi hang tem murna baca lagi ajit ro kaju tiba nak tengok baca kagak gantau tabah huruf dari Fatihah ngau huruf lain, nyo hansah bacaannya, yang bacaan yang dibacanya hansah, bagi demikian kalimat yang dibacanya nya hansah, putam si yang gantau. Contoh alhamdulillah, ha lang darukung ha budak alham alu le tamah alham budak. Nyan hansah ya, bacaan di nyan hansah. Pakon karena ka dibalik-balik nazam Al-Quran, ka dibalik-balik nazam Fatihah, kan lagi nyan baca yang tulis ha ibaca ha. Yang makanya munyo seandainya ka lagi nyan nyo kaku efek di pun batu atas yang dibacanya. Awat batu dibacanya batu Fatihah. Awat batu Fatihah batu sembah. Awat batu sembahyang dah. Awat kadosa lang nera. Natijah haji. Pane dah murakaju. Natijah haji berarti salah terbaca sebuah huruf tamong lang neraka. Ini yang simpulah. Leh tak mandatu. Salah terbaca sebuah huruf lang Fatihah tamong neraka. Hai patih kau. Datu ju. Baca bati salah sebuah huruf dalam Fatihah, batu qiraahnya, hansah qiraahnya. Bati hansah qiraahnya karenanya atau wajib, Fatihah, atau batu Fatihah, hana qiraah Fatihah, hana sembah. Namanya ote hana sembahyang do. Urun dosa. Habis. Telapui minta mereka panena dasi malon mereka. Ayo kan? Nyangkai le? Ka. Jadi ada hansah qiraahnya, jadi wajib untuk ulang kembali. Kah?
Tetapi hana batal sembahyang, punya kedi hana mubah makna. Berarti punya kedi kau mubah makna batal sembahyang. Hai contoh yang paling fatal mesti contoh. Yang bagian mubah makna mesti. Dari iya takun iya. Hana pakai tasydid. Yang fatalnya ina. Karena munyo iya akan engkau. Munyo iya akan cahaya matahari. Di iya kana abudu. Akan engkau kami sembah. Wa iya kana sta'in. Akan engkau kami minta pertolongan. Ba'dron ya Allah. Tok lung sembah. Ba'dron ya Allah. Tok lung lakai tulung. Kau kan? Budak ada kena iya kana abudu. Wa iya kana sta'in. Akan cahaya matauro yang kamu sembah. Akan cahaya matauro yang kamu lakai tulung. Kau lakai tulung bak matauro. Kafe bila getio tak etiket makna. Nah bahaya. Bahaya bagi luar pergi. Hai kafe kau luar pergi. Bahaya. Munyo dekedi kau luar pergi hanale bab tulung. Munyo oronyo dak kun kajit lah. Dapat tulung mentang singoh nak berpuak syafaat kadang bak nabi. Ya kan? Munyo dekedi kau luar pergi pernah syafaat lo. Mutulak juga di dalam neraka. Sajan iblis ni. Urun kafe je kepada kaya. Ya kan? Kaya waquduhan nasu wal hijarah. Ya, di kaya. Ya kan? Babak kaya tengok. Termasuk urun kafe je kepada kaya apa neraka. Maka di tengok lagi kan. Ya. Baik salah-salah baca ya tu. Menyuka mubah makna ya tu. Contoh lah yang mubah makna lagi contoh lagi lumpugah bunuh taganto ha ngan ha. Alhamdulillah. Bodoh kitanya tak baca alhamdulillah yang babah apa? Salah ya. Apa betul? Olehnya maliki yaumiddin. Ayo kan? Maliki yaumiddin. Makna ji yang memiliki Malik Yaumiddin yang memiliki hari agama, hari pembalasan, hari kiamat, makna haji. Budak-budak Malik Yaumiddin, peduknya tanpa ju tiga. Din kan zin. Yang benar. Nya kana mubah makna. Potai kazin Malik Yaumiddin yang menguasai, yang memiliki hari hiasan. Pupu hari hiasan gede bak zain. Hai zain kanya hiasan. Zainuddin hiasan agama. Budak kalau kengkai leh. Dia ingat. Hanji dah baca saya guide nan jika ingat jo lain. Ya. Yang mubah makna, menyubah makna yang betul temayang nunggu. Naci yang hana mubah makna. Toh, lagi contoh alhamdulillahi rabbil alamin. Yang betul. Budak tanya alhamdulillahi rabbil alamun. Alamun dah baca. Alamun. Makna dia mentang alam makna dia mentang sekalian alam, alamun. Cuma kali jatah roh hinan alamin kan rabbil alamin, mudah rabbil alamin mudah ile. Makanya alamina. Ya kan? Jamak muzakkar salim. Berarti alamat jar ya. Budak kita yo alamun dekun makna betul lagi hana salah alam di mana ji nyan mah hana betul temayang nyo lagi yan hada urang nak nyo model modif kadang yo kan alhamdulillahi rabbil alamun ni berdua nyan berarti hana betul tu bah hana betul temayang nyo lagi yan karena hana mubah makna tapi nyo lagi dapat kau dah menancit lagi contoh baca alhamdulillahi yang betul alhamdulillahi rabbil alamin. Budak tanya alhamdulillahu dah baca. Dulillahu. Alhamdulillahu. Mana macam sama. Macam Allah mana ji. Cuma kata balik bunuh bari. Ya, nyangkai lah. Yang lelah masalahnya ni. Kau kan? Menanci tidak baca lain tu.
Iyyaka na'budu. Yang betul kan na'bu. Kan na'budu. Yang betul kan na'budu. Kah? Berarti tak baca dia kata. Kah patah. Iyyaka na'buda. Ada kena budak kan yang macam tak buat makna cik. Cuma kau balik ya. Ataupun lagi apa pun yang terbalik bakbi di iyyaka na'budu badi. Ba dia taruh berarti budu no kada berkisrah ba. Ataupun nun tapi berkisrah. Iyyaka ni bahadakeun. Kani budu. Yan berarti karena kekal makna. Wa in kana al-mu'tamad idzalika asfar. Walaupun menurut pendapat yang kuat yang baca yang lagi yang walaupun hana mubah makna yang adalah nya ingat yang dosa. Walaupun dia hana mubah makna. Yang kailah tunggu. Ha. Podung kah? Tengok 8 lewat. Nya nak pertanyaan ni Hana? Cukup bagah ke Hana pertanyaan. Bahkan surah At-Taubah Hana bismillah. Kak jauh lagi kan? Hai karena sesuai kan? Karena sesuai dengan hal. Jadi kebetulan surah At-Taubah memang tengah wate peperangan yang lagian. Jadi makanya hana gayu mulai dengan bismillah. Sehingga gayu mulai dengan a'udzubillah. Bahkan di samping Quran kita boleh di tambahan a'udzubillahi minasyarri macam tu sambungan. Naton kala? Nah. Naton keun. Nah, cik. Kayo orang yang pegah. Kan? Ini ceritanya kan. Yang apa? Tinggal ada surah habis tak boleh mana. Cukup panjang cerita. Galak dah. Hana tulis mana? Ibam dah. Jadi Allah alam bisawab.